Chejin na. Nak do. Oh, lagi ho. Arloso sobo. Arloso sobo. Oh, kata ho. Oh, labang, labang. Oh, chalo. Oh. Chobi. Chobi. Chobi bang ke. Nangmen ason lo kojang? Monjir. Monjir. Oh. Lo charli ma charli le nangtum e? School dun ma dunde? Dunde. Dunde, di? Nelitum Karbi arat lapen Garo atum ta do lapen ladak nelitum aphan nanglitum ning rengno lapen ning duk do pen mane news along ketheklong pen nanglitum pini osomar atum aphan choipi nangkeronpi thek aphan lapen kecho athisre nangvanpi thek aphan neli nanglitum aphan nangchorolo. Lapen nelitum ladak kedo-an tame sarpi sarpo aphan tame nanglitum ning kangsam nangchepaklang lapen si nelitum ansose Karbi akhei do-an tame nelitum aphan nangcherapdun nangji lapen nangchetudun nangji Karbi alo ahavar along ke nelitum kedolong thipji nangji aphan si neli nangchoningrilo kadokave CEM, EM atum aphan tame mane aning angthin nangning pacherengno ra laso ajilangso laso ahavar along nelitum kedolongji aphan ansose kachoningri CEM sir aphan ta. Lapen nelitum neli hem neli rit phri-et nanglitum kadokave theklongji lapen net along theklongbomlo neli. Humni ahem ta nangphripidetlo lapen ke biri kove biri anta kove rong pharo thom neli biri nangpaluksonpidetlo lapen neli nangchoningri. Choropiklo. Athema keduk kelak atum aphan pu nanglitum kamatha pen ajok nelitum aphan kahumri apot nanglitum aphan ning chingduklo, kevang atum aphan anta arnam ahirjume pensi nanglitum ladak keduk kelak arat atum aphan nangthekdunlong. Reporter atum mate nanglitum chinine pen nangjilo sitame nanglitum kachinilong pen arnam ahirjume pensi nanglitum nelitum aphan humrilong apotsi arnam aphan ta ning chingduklo lapen nanglitum kevang aphan ta ning chingduklo. Bonsitame pini neli nanglitum aphan ning chingduk longlo, arnam ahirjume pen sitame neli ning dukpik neli kaningjeji aphan un-e. Bonsitame arnam le neliphan peraplo na. Media ahin pen kevang neli chorolo, chordomlo, ining aklong pen. Lasi nanglitum dak nelitum Jilangso ahavar along dak eviction pu along pen nanglitum nangthekdunlong pen la dak kevang nangkehumri osomar kebi kethe ape ari ave reng-ang reng-ung atum aphan ta nanglitum vang pen areng ahu vanpilo, neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchorolo, isi ning aklong pen akardom nanglitum aphan neli nangpajirilo. Si hoklo nanglitum vanglo melo neli ke chordom pa adim abangke non ethe alam abangke nelitum aphan dak eviction pu nang dak kevang nelitum aphan hem rit nangkephri laso kevang arni February pulo Thangthang Rilang achiklo tarik 17 arni nelitum aphan eviction pen nanglitum theklong pen vanglo. Laso pensi non nini nithom aphi pen nanglitum osomar aphan ba kebi kethe atum aphan nanglitum peri nangkethon pen nangpajir pen neli ning aklong choro. La-an sose kurvangthu pusi nanglitum aphan neli ahin pen kardom nang. Neli ke pini nanglitum pherangke abitung atum ladak Jilangso nangkehumri ke ne ning aklong pen nanglitum aphan ning ingsam-olo. Lapen ako puthot nanglitum isi Karbi pu nanglitum kachinghon, khei chinghon pen ladak keduk kelak arat kebi kethim klimsomar atum aphan nanglitum pe ri nangkevan, nangvanpi, ladak nangpi nangpajir ke nanglitum aphan suri suri akardom ne ning aklong pen neli nanglitum aphan kardom nangpajirsi neli pu-ansi neli ram, neli lam rip-ik chang. Oh, laga ho, 800 sobo. 800 sobo. Ho, laga ho, ho.